Finally अभी हवाईपुर जाने वाला है गाइस, तो मेरा वीडियो में बने रहना गाइस। तो चलिए, मैं लेके जाता हूँ अभी। ये रहा हवाईपुर। हवाईपुर में चिजुन कारपेट था, इसलिए हम लोग यहाँ पर घूमने के लिए आए। तो गाइस, आगे मैं आप लोग को अच्छा से नहीं दिखाया, तो मैं बाद में दिखाता हूँ आप लोग को। तो चलिए, मेरा वीडियो में बने रहना, आप लोग को दिखाता है। देखिए, मंदिर भी है सामने में, इस तरफ में पूजा है। तो इस तरफ से हम लोग आया गाइस, आगे में। तो गाइस, हवाईपुर में तो इतना गर्म है गाइस, उमरांगसो का जैसा नहीं है। यहाँ पे तो बहुत गर्म है, बहुत ही गर्म है। देखो, धूप भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। गाइस, अभी फाइनली हम जगह में पहुंच गया गाइस। तो ये अभी पूजा करने स्टार्ट कर रही है यहाँ पर। तो देखिए, अभी पूजा करेगा, पूजा स्टार्ट करेगा अभी। तो आप लोग मेरा वीडियो में बने रहना गाइस। तो अभी स्टार्ट करेगा, मतलब ये अभी प्रसाद बना रही है यहाँ पे। का नाम है चिजुन कहता है इसको। तो पूरा बाद में आप लोग देखना मेरा वीडियो में एंड तक। इसको कहते हैं ओकजोर। पूजा करें यहाँ पर, ओकजोर कहता है इसको, हाँ। चार ठो होता है यहाँ पर। तो ये एक ठो, दो ठो, और इस तरफ में एक दो ठो है, चार ठो होता है गाइस। Aphrang pini, sakhi aphrang, hudi aphrang, long pini, aphrang pini, dun pini, ani pini ajo, nangtum pura sar, pandar sar, ingkung sar, ingtong sar, lega sar, rai sar, sir, long pini, sar, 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 pen ekor atum, lani mo, sar, lani me, atum, lani o, atum, ni ho, atum, sar, guru kene ji, pandar kene, ingkung kene ji, ingtong kene ji, guru, ingtong te, pandar, ingtong te, ingkung te, ingtong te, ingtong te, nokpi kachingthon aphan kete te, pini sar naman unji sabar unji ani guru thomkep mandar thomkep long unji pini ajo, kami, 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 purtai upo, purtai upo, ajo pini putung aso, pujang aso, nang ko, pame kedo, pangset kedo, nihang ki guru do, nihang ki guru do, lasi veloki, veloki, veloki nang thap, veloki nang thap, lasi jo thok le, isi kadom le, kati le, pini putung aso se, pini tiri ke tadi teram ke klaji. Tiri mangkun tera mangkun tiri tutok tiri tera tiri tutok tiri ani pini kangtang panili kangtang pangkali pini putung puja so biju nang kele ore tera nang karli nang tera ore pini nang anam so kanta pini ami pini kanta anna biju seka an seka Pinu minu kelongji, phana minu kelongji, saikha kelongji, minu keklarji, saikha keklarji, ai puru thomkep aphan ke, phana thomkep aphan ke, puru kechok, ai puru plengji, phana plengji, ingkru plengji, torak ke keklarji, puru kangdedeji, phana kangdedeji, tong kangdedeji, rangti kangdedeji, miti kangdedeji, nokpi kangdedeji, nokpi kangdedeji, o tirim nang teram pini arni pini si parko, putung pojang arso nang puju kare nang terai pin, sua nang chapet suti nang chapet pini pini sir pini di ong ni hutum ta, an sir, jo pini ke, ai jo, nang, keluar ni rangkong pini arni pini ajo sa. Ni pini lo. Apa bang, apa? Jual apa? सब्जी उब्जी बना रहे हैं गाइस। तो इस तरफ में भी दिखाता हूँ आप लोग को। तो देखिए यहाँ पर आंगसोंग सो काट रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए इधर भी सब्जी और भात बना रही है गाइस। Gari gitu bang. So hello guys, अभी हम लोग ये हवाईपुर में घूम रहे हैं गाइस। देखो मार्केट भी उस तरफ में है, अभी लेके जाता हूँ आप लोग को। चलिए मेरा वीडियो में बने रहना गाइस। हम लोग का BMW है ये। अभी जाएंगे हम लोग हवाईपुर को। बाप रे, स्पीड मत जाना है भाई, भाई। चलो। अरे खाओ, अरे खाओ। चलिए, चलो। लाचियान खुल गया। हम लोग का BMW तो कैसा है रे? तो देखो, तेलाम, तेलाम बमी। चावल हो। ये खोल जाते हैं गाड़ी हम लोग का। तो देखो गाइस, अभी हम लोग BMW से जा रही है गाइस। तो हम लोग का BMW है ये गाइस, देखो बहुत ही मजा है गाइस। तो आप लोग हवाईपुर में आने नहीं मिला तो आइए हम लोग के साथ में, आप लोग भी घूम सकते हैं गाइस BMW में। और ड्राइवर ये है BMW का। जो पीछे से गाड़ी है, वो पुलिस वाले का दिखाई दे। चलो, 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 चलो। तो गाइस, अभी यहाँ पर क्या लग रहा है, हम दिखाते हैं, लेकिन कार भी गई है। तो अभी सामने में लेके जाता हूँ, इधर में कैसा होता है गाइस। मतलब कि ये चर्च है गाइस, चर्च है ये। चलो नहीं सुन रहे, चलो नहीं, आज माँ। हवाईपुर का जगह है ये, हवाईपुर का फील्ड में। तो अभी अंदर में लेके जाता हूँ गाइस। देखो, आप लोग बैठने का जगह है ये। पीछे से आगे में बॉक्स बनाएगा गाइस। से हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं अभी। हाँ, अभी कैसे जा रही है, देखो गाइस, हम लोग BMW से अभी जा रही है हम लोग। मोबाइल भी सब खराब हो गया गाइस, खाली BMW से एक्सीडेंट होता ही है हम लोग गाइस। देखो अभी भी एक्सीडेंट होने वाला, एक्सीडेंट हो गया, देखो गाइस। Asangpher bang van chor, horon chor ma pipedet. Sangpher bang pipedet. Sangpher apini to, sangpher. Sangpher noklang. La ber bang he. Sangpher noklang lo. Hello, hello. Ako nang sunor. Vokan nangpedunlo, mo nangpedunlo, vokan nangpedunlo, nangtum ta puru kelongji de, phandar kelongji de, ingkro kelongji de, ingtong kelong rasi keklangji de, miti kete ove thurji de, chale thurji de, la tiri madak, la tera madak, nihang chekla chethangloji, nijang chethangloji, arpan chethangloji, arjon chethangloji, korte chethangloji, muti chethangloji, asin chethangloji, ahon chethangloji, ong chethangloji, nihu chethang la tiri madak, la tera madak, lasi bang puru kelong tong, phandar kelong tong, ingkro kelong tong, ingtong kelong rasi keklang kelong, miti keklang kelong. Dapde to tabani datu. Minu nangji tangte sakana, muntum arbung damde, ko arbung cherapde tang, asana, arphe cherapde, ko mo bor changdun na, ko bor mute kangji kana te kang kote. Arnam bilang do. De, pini arni, pini ajo lasi. De, nangtum ta jo thok amphang along, jira phanglong, kardom amphang along, Karbi amphang along. Netum bato arnam bethe asarmat, arni kethe asarmat. Pini tiri madak tiri along, tera ma kelong, pini arni lasi pong nangchipi dokok, rumar nangchipi pong nangchingthang longlo, rumar nangchingthang longlo. Lasi nangtum horpo nangpele dokok, horlang atum pangchera hor dang pangchera hor ti, jo tirim chingkiji pusi teram ke ningkan pi arjon, ningkan pi nangtum ke choklem, chodam ke pini. Horpo nangsikpi, hordang nangsikpi, longthu, jo arte se horpo nangsikpi, horlang nangsi, anlong nangsikpi, anthu nangsikpi, horpo kelonglo, horlang laka, anthu kelonglo, anlo kelonglo si pini arni ke, pini ajo ke. O tiri mata teram re tiri ke klara dak teram ke klara tiri mata pu tiri mata pu tiri mata pu tiri mata. Pisong sara dak, pisong sara dak. Lasi pini arni ke, pini ajo ke, netum apu akeng lapu le, netum horpo horlang ta anam pu pilo de. O ame si nangtum nang pu amat pini arni ke, pini ajo ke. Nangtum jo servo lo dong, rubu lo dong, lasi nang kardom ke nangkele dokok, kadi nangkele dokok. Kardom keme dokok, kadi. अभी तो खाना खाने का टाइम आ ही गया गाइस, तो मैं उस तरफ तक भी दिखाता हूँ आप लोग को। तो मेरा वीडियो में बने रहना आप लोग, अगर नया है तो सब्सक्राइब करना गाइस। तो सब दिखाते हैं गाइस। तो देखिए बहुत सारा आदमी है। तो गाइस इस तरफ में लेडीज है। तो गाइस मैं यहाँ से दिखाता हूँ अभी आप लोग को। तो देखिए अभी तो थोड़ा सा वेदर तो शाम हो गया ना, इसलिए इतना अच्छा से क्लियर नहीं हो रहा है आप लोग को। तो ये अच्छा से मतलब ये कुरुसार बैठे यहाँ पर, सार लोग यहाँ पर। देखिए यहाँ पर पुजारी लोग है गाइस, ये लोग पूजा किया आगे में। हाँ। ये मेरा दोस्त है गोपाल, आज में फर्स्ट टाइम मिला हम लोग। Na YouTuber lo, sir. Ale, na belo. Ta, ne Umrangso pen ha. Ha? Umrangso pen ti. Umrangso pen? Ah, kalang. Oh. Okay. Babu Ijangpo Vlogs. Babu Ijangpo Vlogs. Kalang. Oh, kalang lo. Kalang lo. Nata ne subscriber lo yo, guys. 3 days later. तो ये रहा।